aga nüüd tuleb meie viimane esineja enne siis meie lõunapausi ja see on Kaia Metsamaalt ja Pärnumaa Ühisgümnaasiumis tutvustab nende Klass Pluss projekti. Palun! Ma teeks küll väikse vea paranduse. See minu perekonna nimi on täiesti eestikeelne sõna. Palun lugeda korralikult. Ma proovin korra veel. Pärnumaa Ühisgümnaasiumist Kaia Metsaalt. See on täitsa eestikeelne sõna. Metsaalt. Loe veel korra. Mõtlesin, et mul on koolist vaba täna, aga okei. Pärnumaa Ühisgümnaasiumist Kaia Metsaalt. Sa tead, mis see sõna tähendab? Kui on mets, siis sina tuled sealt alt. Just. Väga on olemas? Jaa. Kas tohib istuda õpetaja? Palun. Aitäh. Lihtsalt väike vahemärkus, et see on väga veider. See on tõepoolest täiesti eestikeelne sõna. Ja sellega ei. Sellega nii... Ma tulen enda kaitseks püsti. Nimed on väga keerulised asjad. Kust mina pean teadma? Ega siin ei ole märgitud, et oi, häälda niimoodi, et metsa alt niimoodi. Ma lähen istun maa tagasi. Ja küll. Lähme siis tänase teema juurde. Aastaid tagasi, kui ma töötasin ühes väikses koolis, väiksemas kui praegu, siis ma õpetasin põhikoolis matemaatikat ja see oli aeg, kus uus õpik praktiliselt ei erinenud eelmisest ega üleeelmisest. Ja see oli see aeg, kui arvutid tulid Eesti koolidesse ja mul oli matemaatika tunnis niiga. Sest kõik oli kogu aeg, midagi muutunud, kõik oli kogu aeg üks ja sama. Ja kõige halvematel päevadel ma isegi ei mõelnud kodus, mis mind järgmine päev ees ootab. Oli ju teada täpselt, mis klassides ma õpetan. Nii et ma läksin hommikul kooli, tegin tunni alguses raamatu lahti, vaatasin, aha, me oleme siin, selle koha peal. Ma teadsin kõiki ülesannete vastuseidki peast. Ja see oli selline... Siis ma läksin, hakkasin õppima informaatika õpetajaks, et oleks natukenegi põnevam minul. Õnneks keegi kuskilt kõrgemalt nägi seda ja arvas, et tuleb meid aidata. Kas metsa peal? Ilmselt. Minu laps läks kaugemale kooli ja see andis mullegi tiivad ning ma maandusin Pärnus. Ja see masendav tunne tuli mulle meelde, kui kuulutati välja esimene Klass Plus voor, Innove projekti voor. Ja me alustasime Sinis ilmselt koos Diana Veskimäe ja Kairi Osulaga projekti kirjutamist. Sinis ilmselt selles mõttes, et me ei kujutanud ette, mida tähendab üks projekti kirjutamine. Seda valu ja vaeva ja siis veel see riigihange sinna otsa, kes on vähegi riigihanke kokku puutunud, see saab aru, mis ma mõtlen. Projekti kirjutades oli meie põhiline eesmärk selles, et õpetajal oleks huvitav ja kui õpetajal on huvitav, siis on ka õpilasel huvitav. Sest see käib, ei saa olla üks ilma teiseta. Ma käsin illuti ühel koolitusel, kus koolitaja arvas, et kui on vaja kedagi kastist välja tuua, siis see on õpetaja. Et õpilastel ei ole mitte mingisuguseid kaste. Ja mitte kas asja huvitama, et kas see on üks järjekordsetest müütidest, nagu näiteks see, et õpilased on kõik targemad kui õpetajad, kuna nad kogu aeg istuvad seal arvutis või telefonis. Ma ei ole küll nii väikseid näinud, nagu siin paar kõnelad tagasi räägiti. Ammu ilma. Meil on ainult gümnaasiumiklassid ja seal ma pean küll ütlema, et keskmine õpilane ei ole keskmisest õpetajast oluliselt targem. Ja tegin meie selles Klass Plus projekti õpilaste seas küsitluse ja küsisin, kas nemad teavad, mida see kastist välja üldse tähendab. Teadsid küll, põhikooli omad natukene vähem, aga gümnaasiumad kõik teadsid. Ja küsisin ka seda, mida see väljend nende meelest tähendab. Noh, nagu oligi arvata siis, või tähendab õnneks, nad vastasid nii, nagu see asi peabki olema, et peab olema kujutlusvõimet ja omamoodi mõtlemist ja
ja mulle meeldis see, et ka naljakad mõtted sobisid vastuseks ja ebaloomulikud mõtted. Ja et võib seadusi eirata igasuguseid erinevaid loodusseadusi. Ja et need ideed võivad olla ka absurdsed. Ja igal juhul tuleb leida teine vastus küsimusele ja mugavustsoonist tuleb välja astuda. Nagu te näete, siis on uued sõnad jõudnud kooli. Innovaatiline, mugavustsoon. Eesti keele õpetaja ütles, et need sõnad on kuskil 4-5 aastat tagasi alles jõudnud meie kooli kirjavarasse. Ja ühe vastuse ma loeksin teile ka ette. Ma siis küsisin, et kas oled kuulnud väljendit kastist välja ja mida see sinu arvates tähendab. Ja siis üks 18-aastane poiss vastab nii. Mõelda antud ideest natuke kaugemale. Näiteks, kui on ette antud auto, siis kastist välja mõtlemine on see, kui mõtled veel naistele, kes seal autos. Ma loodan, et tegu on tulevase disaineriga, kes mõtleb kasutaja mugavuse peale. Siis ma mõtlesin, et mis kastis need õpetajad siis on. Ja kuidas nemad selle kastiga hakkama saavad. Õpetajakastis on valdavalt sellised riiklikult... Õpetajakast on täidetud riigi poolt väga paljude asjadega ja eks ühes küljest ole ka loomulik. Ja nii see peabki olema. Kuigi ma pean ütlema, et mulle üldse ei meeldi see, et meil on liiga palju õpilasi klassis. Põhikoolis on ju meil seadus ütleb 24 õpilast, aga kui te lähete suvalisse põhikooli, vähemalt Pärnus on küll nii, et neil on seal 27 või 28 õpilast. Ja gümnaasiumis ma räägi üldse. Meil võetakse igal aastal, lubatud on 36 ja meil võetakse igal aastal 7, 38, 39 selle hirmus, et äkki mõni langeb välja ja siis selgub, et ei lange. Ja siis meil ei ole klassides ruumi, meil on vaja sinna lisatoole, lisalaud, aga need ei mahu, lihtsalt füüsiliselt ei mahu. Meie keemik püüdis, mitte püüdis, vaid kasutaski tunnis neid vahendeid, mida me oma projektiga, kohe ma jõuan selle projektini ka, mida me oma projektiga olime saanud ja tal oli vaja selleks kahte abilist. Laborant oli, kes siis valmistas ette kõik need ained, mida oli vaja seal kasutada ja segada ja kõik need nõud ja mina olin siis haridustehnoloogina, aitasin seda digipoolt ja tema siis viis nii-öelda tundi läbi. See oli muidugi tore, et ta selle ette võttis ja ta nii vapper oli ja ta küll kurtis enne, et nüüd tal jääb jälle aega väheks selleks, et see programm läbi võtta, aga ikkagi oli ta tubli. Ja suisa mitu tundi selle ühel päeval tegi. Ja pärast ma küsisin, et kuidas õpilased nende uute seadmetega rahule jäid. Ja eriti arvestada siin neid eelnevaid esinemisi, siis õpilased ei öelnud mitte vau, vaid ütlesid, et see oli täitsa normaalne. Normaalne, selle sõna kõige otsesemas mõttes. Neil oli vaja seal mõõta erinevat ainete temperatuuri ja natukene analüüsida seda ja joonistada graafikuid. Ja seda tegi nüüd väike seade, natuke tahvelarvuti moodi, kes Vernieri seadmeid tunneb, see on seda näinud. Ja väga hea, kui see on normaalne. Ja oleski tore, kui see normaalsus oleks rohkemates tundides. Meie koolis on moodulõppe, mis tähendab seda, et iga gümnaasiumi õpilane peab valima kaks moodulit ja igas moodulis on kaks kursust aastas, ehk siis gümnaasiumi jooksul saab ta 6+6 ehk 12 lisakursust. Ja meil on ka IT-mooduli õpilased ja mina küsisin nende käest, kuidas nad arvavad, et tehnoloogia areneb aastaks 2035? Ma lubasin nendele, et kõik vastused on õiged, sest mitte keegi ju ei tea seda. Ja me arvutasime koos ka välja nende vanuse, et nad on selleks ajaks umbes 34-35 aastased. Ja mida siis arvati, mis on juhtunud selleks ajaks?
Esimene asi loomulikult, mida kõik märkisid ära, oli see, et siis ei pea enam koolis käima. Ma tuletan meelde, nad olid 34-aastased selle ajal või 35-aastased. Et siis saab arvuti abil kõike seda teha. Ma tegelikult ootasin vähemalt mõnda päris hullu ideed, midagi täiesti müstilist. Kahjuks jäi see saak natukene väikseks. Loomulikult me elame kõik Marsil, no kas kõik, aga vähemasti enamus, sest loodus on hukas, maa on saastatud. Ekraanid, erinevad ekraanid on painutatavad või kokku volditavad, et nad oleks võimalikult väikesed. Kodus on meil robot, kes teeb kõike seda, mida meie ise ei taha teha. Autod lendavad, külmutuskapid tellivad toitu, aga see tuleb läbi õhu. Üldse kogu kaubandus on kolinud õhku. Siis oli selline toitumise teema oli ka. Räägiti nanotoidust, ma küll ei tea, mida sellega mõeldi. Ma küsisin anonüümselt, siis neil on nagu natukene parem vastata. Siis tabletitoidust ja mis oli meiegas kõige veidram, oli see, et hommikul mõni arvas, et süstitakse toit, ma ei tea siis kuhu. Ja mis oli veel huvitavem, et robotkoerad, sellest ma saan veel aru, aga seal üks õpilane ütles, et robot käib minu koeraga jalutamas. Mis ma tast siis võtan, kui ma tahan, et keegi teine temaga jalutamas käiks? Siis oli juttu sellest, et kaamerad kolivad silmaläätsedesse. Noh, see oleks täitsa tore ilmselt. Meditsiini arengut mainisid päris mitu õpilast, vähivastast ravimit, seda, et keskmine eluiga on tõusnud 90. eluaastani, silmaoperatsioone, ma ei tea, miks see teema tuli. Aga siis olid mõned muhedad vastused ka, näiteks, et kiirtoidu kohtades käivad ainult robotid. Vannitoas ootab meid pesemismasin, saab palju magada. Telefon on omanikust targem. Ma kahtlustan, et mõnes mõttes on ta juba praegu. Ja siis mina ei ole küll Apple'i fänn, aga üks pois kirjutas, et Apple on valmis saanud uue iPhone 30 Ultra Mega S-i. Ja siis mis oli üks eriti naljakas asi, kui keegi oskas mulle seda seletada, arvutid jalutavad ringi ja tulevad kutsumise peale kohale. Siis oli tore see, et loodeti, et tehisintellektil on tunded, aga paar-kolm vastat olid ka sellises natukene mustemas värvingus, nägid seda tulevast maailma ja arvasid, et robotid on kogu maailma üle võtnud, ühesõnaga, et robot on targem kui inimene, või et on sõda, või et Ameerika valitseb maakera. Ja miks ma sellest üldse räägin? Sellepärast, et fantaasiat tuleb toita. Ei tule kuskilt ise see. Nüüd meie projektist. Aastal 2016 jaanuaris oli meil minul, Kairil ja Dianal, kellega me koos tööd tegime selle projektiga, esimest korda võimalik käia Londonis haridustehnoloogiamessil. Meil oli võimalik seal teist korda käia, aga teisel aastal oli palju igavam. Esimesel aastal oli see vau-efekt ikka täitsa kirjeldamatu. Me nägime selliseid õppevahendeid, mida me ei osanud isegi, millest isegi unistada. No näiteks, võib-olla nad nüüd on juba igavad ja, no mitte igapäevased nad ikkagi veel ei ole. Seal oli pliiats, millega oli võimalik lasta üle teksti ja siis see pliiats luges teksti ette. See oli küll ingliskeelne, aga me olimegi ingliskeelsel maal. Siis olid seal igasugused sellised vaiba ja seina mängud, kus sai siis seal pilli mängida või mingisugust palli taga ajada seal. Siis olid sellised kleepsud, millega saab näiteks ema paneb kleepsu külmutuskapi peale, salvestab sinna info lapsele, kus söök on, laps tuleb koju, loeb seda infot seal kleepsu pealt ja siis teab, kust mida võtta. Puutetundlikud seinad, no see vist on juba küll meil juba ka tavapärasem. Ja loodusainetele igasuguseid tõesti väga erinevaid õppevahendeid. Ja sel hetkel tundus, et see, et meie koolidesse jõuavad, et see on nagu täiesti välistatud. No eelkõige juba raha pärast. Ja
meie tellisime ja saime oma projekti kõige uuenduslikum ongi see Globisense, ma kohe näitan ka pilti, mis on mitte ainult, ma olen selles mõttes väga uhke, et need ei ole mitte ainult Eestis esimesed, vaid kogu Baltikumis on esimesed, mis Pärnu linnas on teaduskärud nii füüsika kui biokeemia kohta, siis Vernieri seadmed oma tuntud headuses, nüüd on vist küll juba kolmas põlvkond ja seal on ka väga suur hulk erinevaid andureid, millega on võimalik tõesti teha väga erinevaid katseid. Mikroskoobid, eriti me valime rõhku sellele õpetaja mikroskoobile, mis on, mina ei ole õige inimene kirjeldama seda, aga ma sain aru, et õpetajad olid kõik ahmisid õhku, kui nägid kõiki need võimalusi, mis on sellega võimalik teha. Loomulikult on seal ka digitaalne osa küljes. Ja laborikärud igasse kooli, et oleks võimalik hea lihtne neid asju ühest ruumist teise vedada. Sest see on tõesti väga tüütu, kui sul on 36 tükki klassis, sa pead võtma mingisugused asjad, üks kõik, kui palju neid on. Ma ei taha üldse rääkidagi sellest, kuidas neid transporditakse. Ja siin on siis meie Globisensi nunnu. Tegemini moodi lahti, seal peal on sellised andurid, need ümmargused ja all on iPadid. Ja loomulikult ei ole see mingisugune suure teaduse tegemise asi, aga selleks, et tekitada huvi ja seal sees on 14 andurit, füüsika omal oli natukene vähem ja tal on veel mõned lisaandurid, mida saab külge panna. Ja nendega saab ka õue minna, neil on kaasas, me ostsime neile kaasa ka wifi seadmed, wifi jaama ja ja minu mõelest on tore see, et nende iPadidega tekib ka see tunne, et tõesti need on töötegemise asjad ja täiesti korraliku ja tõsise töötegemiseks. Sealt saab erinevat andmeid analüüsida, mis iganes viisil. Ja minu mõelest peaks iga tore õppevahend peaks tekitama tema kasutajas nii õpilases kui õpetajas küsimus, et aga mida sellega veel saab teha? Kas saab teha midagi sellist, mida õpetaja hetkel ei küsinud? Et ka see poiss, kes nende naiste peale mõtles, mõtleks tõesti selle auto disaini peale, et kuidas need naised sinna tahaks tulla ja seal ka püsida tema juures. Nii et fantaasia vajab aega, millel hakkaks natuke nii igav, millest oli siin juttu, ja vabadust. Nii vaimset kui füüsilist ja nii õpilastele kui õpetajatele. Õpilastele saame seda meie pakkuda ja õpetajatele ma loodan, et pakub seda riik. Mulle väga meeldiks see pooleaastane vaheaasta, kui õpetaja võib minna ennast täiendama, ükskõik mis alal. Nii et kui keegi kuuleb mind praegu sealt kuskilt kõrgelt, siis seda ma paluks küll Eesti õpetajatele. Aitäh! See oli siis Kaia Metsa alt. Suur tänu sulle, Kaia. Kas kellelgi on saalist mõni küsimus? Ei ole vist. Väga hea. Sest meil tuleb söögipaus järgmisena. Keegi ei taha enam aega kulutada. Ja sellepärast ärme sooja üldse kinni, aga ma räägin. Aitäh sulle veel, Kaia. Teeme suure aplausi.